Haika saganeke. Ege saganeke. Pose na kiokwereka pose Trubena pose ninki. Na ashirega to give you a warning. Rero. Liberi tanga nande lio mwale nande ngocha kukuwona. Ancha otigane no musachone. Kwa rozoroma. Una wazoiri kwa ni nakora mnogo mnyogo gonya kwa rozoroma ngo kubori. Kira. Tinte tukomanya busosoro no arengege bustari ngororo. Pono no kyokombori osoro. Ndori kuengerani. Ndori kuengerani. No mete chama minto, iga minto, gento ke orante bi maigango ko kanipi. Inche tinta ke osoro. No, inche tinta ke osoro. I have no need for your husband. Where? Kwaro rosoroma. I have been here this entire week. Kwaro rosoroma. Kwa mumirema. Konyanga kitari no komera no soro nyakitari. Mware nyakitari soro. Onye gokaite kore no musacho obo gwate musibengo ri morende. Maiganya oro soro nko moita pia kwe. No igwete. The only reason natigire kwa soire megantara go sibora chisese chiri na maskani. Tinta getimangana. I'm telling you this for the last time. Amaskani. Kente ikwaro ka maskani respect. Respect ya muntu onyomete. Igiye musacho ogo. How many times will I defend myself? I do not want your husband. I do not want your husband. How many times will I say that? Can I give you I will not cry. Advice. No, advise yourself. Friend. Because there's nothing you can tell me. It's about marriage. My friend. Musacha tari gochiko wancha ngoko bwate chibesa ngabona naboko moyire. Oh. Tindi goke about iki wako na sai. Tiga ngombi tingi gweti. Ndagete ngo kanyago seka. Baba maino mbwata na magundu. Nanya ku brush. Tingo koro kinone elimo. The next time ngora to kugoru kwa nego chama iga. You regret it ko iboretu. You'll die probably. My warning is stand ko baigo buna nago tebiri. Tigana no Osoro. Osoro is married. Osoro na bwate family atakeire ko rigereri. Taria yako nyakorigereri. Ko igure. Na ko wonire. Ndete na next ndete ro information ngano mura. You will know you don't know. Nje nago te. Seka baba. Seka. Ekaro na kwanza miaka no ene yure sai. Teri age no ene ina nyomera. Otare ndeti nkogoterore mino. Tato minago seriko. Oh, okay. Now what I've been sitting tight your sorrow. How many times do I have to mention this simple fact? Talk to your husband. He is not my husband. Why are you tell him you don't want him? Where? Oh. Have you found him here? Okay. You people need to stop doing this. Like, I am not the reason for the problems you have. What a problem? Aye. Ayanda ndiyo musacho saru musibengo. Ngoga nyete nande. Timbu ati magana nande ngote. Seka, yani how I prayed it to limo, otoke na enga no nyomire, and you go through what I'm going through. Naliora amai. Ankwanenge usi, I think sometimes unkwanenge songe kenge. Abenga tolko nyigu. Tianda akoboli, let me just ask. Kini kwa Joseph Zoro. Have such a one spill Zoro. Muntu taikunya akura no ne kadi nyingtari ya 300. Okwa nevo bena bora garagari nkoroke sai na utapenda kitu nafanya. Aya ninkiorosha sari. Ninkiorosha sari umunantirete munarigecha nkiorosha sari. Nkiorosha sari. Ngotaye bitinza chini bintombire to. Fadamo karati gase ngenchokwerera ngamo bwate chibesa nini. Omuntu ori ko bakorere gas. Nki. Why do you want to date him? Just because I can. It's simple. I can, so I do it. Okay. You think I need a reason? Okay. But anyway, the story here is no Osoro kaitentagete, but at this point, Osoro is not something I want. So you can go, I am not a threat. No, that's a I warning. am not a problem it's a for you. Warning, you do not need to warn me. You don't have to warn me because you know for a fact, take your game.
Kini nkiura nkolere. The worst you can do. No manyeti by the way. Obaro ibokora nche. Because yakwera no nta mino monyere omoibodi. Roste na you already. On tayo ga kita. Roste na. Yep. I've had that before. So that is then teme bono next time mama yako manyana ki. Kende genda okorere. Na by the way. Yeah? No chega. Nte torigere libuya no chega. Tari kairo na nyurire ma. Onya to kunyara gutwara maskani gocha. Onario kumayanga I can kill. Na bongo ita, na bongo kora kende kionsi goroye. Try me next time. Sabiri. Ega siao maiga no kunya kuigore bengi. Ege ntona kubori ega siao ma no kunya kuigore bengi bya so ama. Ntigaki bengi tinda bira. Na ndi norore. Omo subati okwe igore irochire ko ngumani maiga ningo. Njumu subati yambona naki nore namuteye. Ati tukukwana na nkware gochora mbori na ki no taite ko romo subati oyo. Njibona gesa chunkwanira buya na muibo. Igo no ne chibali mo nchiko kwanira buya iskari yo gochire to bakama. Eunere gasi urikira? Yeah. Eunere gasi urikira? Pinte bichire ke gotari ko sibie bintora kinya mangana ko ruskari konde teraba ni maiga nere gasi onyare. Naro muisike to uri konyerere kana gari ko na muina ari ko chiecho muina na ko morangeri ma. Tinda mo. Ndigereire kana ko kwanira. Ngori orenge. Okoreta bantu maiga bache ko toibera. Ora abo moibi. Ora abo moibi na kubori. Acha. Who was that? Ngwetarenge namoraka wete wanje kwabisa. Igo banye rikorema. Taibo. No akingi ogonto wanyera. Na usoro tadi gochura korora gese nenchi nimbo. Ngogo te no nkwanere igo. Who said you can talk to me like that? Ori nenchi nimbo. Shut your mouth. Ori ne boyfriend yani kwa nanya itubwati osoro. Igo taita kocha kunyoma gochama. Nigacha kondo. Inumwe kamanya kwanda abantu auskari. To bas koleta baby maiga ne binte biebi ko sembinto kiota ile korosi enezu. Kila mnyama anatoka mali anatoka anakuja anaingia hapa. Tatu minubika tanya kungakana moshahara sasa hii numutinyu tanya kungakana wani nuna kimotete menye no na mafuta timbo atkwani tingutwana ne boyfriend nangebe sangula mafuta. Aine gasi yago sinyire bnaroje. Ega asine ari ututageti. No maitege ntoko. Oko swamari. Obeke bintu byamo. Osoke. Ituko chibesi chao chikonyorekana. Otumerugo cha seino. Toibona ndi. Tari. Tumesikizana. Tari go yarenge neri. Njeti murangiriti yachega iga. Nje na kwabusa na munyoru uchire. Njeti murangiriti yachiti tari na tebe gasi yansi. Neri akimwanya kunkana. Tatu minongo chikumusaba chibesa onteinayo bwati nayo bwente konga chibesa. Tawo chakabiri. Taba se gocha maiga kabere no nyibwete. And to boys ko igoro monte gita keri utarambori. Monta ta keri gocha maiga na appointment. Moita appointment ngeto. Appointment. Iga achigete bituka gocha ma. Wacha kwa mbori kwa mako igoro monte gita to boys ko igoro monte gita keri. Abere skari. Tumeelewana? Ande usie binte bia mesa igoro ka yenkeke bon. Ko dubantu bakarage tepaka chinse chinkeke bon. Ngurusi. Nanchi wesi ankori guchi to kunya komboli chibese alafu rungori nere omitima bere sikuzi buna mutanya ko goragara ase mwadigete na genda orobaga ntimwanya gwakana mitini 3 no eska njomienti konte nchikese otale konte tu atakaire tari mwa ngekyo nimekuuliza unasema nini njibona gese sukari teyo nacho kote 3 mina kwangu oligoro yesukari wante ngoro yesukari nanga ko gore sukari njibona ko bali mo mayo kunya ko bintu bnie bali mo rero ira mangana isukari ko ati nkopanyete nkomanyete ndo serika wagabu ando che mali nko erwere gali ndo gore sukari ande eske to basi ko nkwanire ko kabere ndo kwengera ninaye Inje nakoranga. Ditanga bono
Inki muka achete ga konyumani. Isare. Aha. Timaiti inki omaita kunyo. Agontene nyaruka yane ya sali nyomo yao. Tinda manyanki kigende tutagonte. Inki. Nabwate mechanda ayo nabwate por nabwate okayaninga nabwate kusuna ka bari mogete ona kona kuoga lakini tu wane por ayana Trubena gentonkera maite ntuna basacha bona nturi kubisa nambara kia basacha mbanya kubisa nambara enataka kumanya ikia nabongo tuara mangana mukungu linjira chiti ndo chisimu lakini nimanyite na nabamura iwane nyaruka yanete bwati mangana mono onyo wanchire ekikero kinimo manyite ekikero kyo nimo manyite lakini boni ngento ntamanyite no maene ikiara moka uchite con confront and I didn't like it. Trubena wani game kita Swiss kidogo nchiro lakini tuara ndo kurwane skuru ntwani para kina kwa tu ndende nyaruka kwa chite kunyo Mateni jama to kusina kwa sekreto ngi skuru chama to sana ta to mu abo kono konge gasi to ka gana to sangra to ara trende school ara ki atra kini to ka bwana nguko mata bona I would decide that kini ndi bwate anyway nimbwatiri ngana hawa Trubena bunomoro chiga no mwana nganjite na nitachiri abantu boka tuetende ingina na tima tu sino nyugweti kwa nyuguri nimba maete no maite na arwari yana wazna na kirna chenga lakini abako bwe ena ta kontegere tata na tusainiti ibintu tukamubikira ibintu sengenchi ubwanja niburire nere bwekorenge nkamubikira Maria kurwa se my father Maria naragerete bachite ngumbu naragerete oruche tubwate chinyombechi na kiriget timetu sinonyi bwete ya ibinte bitoko kamba ni bitu nkebwete mwa no igontagete asengencho muigwana inenere ora na kia kunganjira habeke siya masakara ngocha gukora umuire abeke se erinde to soki chibesa getinta gete go soki kia noruchi bintu byane na byachandikire ibintu byane byachandikire tingendre tia sinjo abakungu aba nande ya unakuwa menyira noruchi no ambara acha nyomba gano ane ndagera no mu nsabiri okondoseri kwanya kwa mukungu do kondoseri ndagera atatiga na musabiri igo no ite kinko whatever. So, yeah. This is a promise from a man. And nobody thinks jentua nyokuwa na naega. Tuanya? Sinama tiu kumia. Wanya muiwana na sabi na Trubena. Maite na bago kurendali na mukauli. Timetu sekero kino kirochi. Agu kurenda na ndali na mukauli. Asebe saga chite esignature ya ene yane yoka chirasoke nende ya yusu wanje abako nyora 5 million tingo kulika naende igogwete nenera onyoma bakungu bawo babere ogende wagache buo omenye timetu sinu nakansiri ngakio kondra nakansiri sera 5 million ngakio kondra I don't want my to what to nano wale igo bono ngainande omugaka atigete chibesa chinyinge akabikirie talia Trubena anta gete Trubena abekesei nso chibesa chi nuru chimechanda bakungu abangire biribindi byonse bibasiekirete ase injo yebina timatu sinonyi bwete lakini ikia Trubena kira beraisi onyo wanjete ayegento gukora no kumama sakara bikese ese
arete yango kwa 5 million okore bintu byao antinkori kaundi iri mufanyikazi onde tukorana na mukao umwagachira kanyumba kaya ekero kwanyore 5 million noruchi na omo million agacha komatena ya amuskuate karagachi million aka 500 mwagachira kanyumba abe confusion mai komatena omonto agera tu aganyore bintu ebi Trubena nange 5 million. Akirendo oami mwete Trubena na negas Trubena no muntu mokongo sana no tuanchaine Trubena matekera te gitigento na kebeki yanga kikara kwani rokani aro yani are timaiti sinaya gwete ntegere onyo ngwete ikera iguri asegente kiyakire na ni maite nangwete ayo koma tena mbikire siga tuigore chibesa chirio taita sumogaka ntumina ine nere tima inyigwe ntumina ina sinjo yangina na bakungu abande lakini aimura aminana muamina ni nere lakini amotena incha sinjo tuigwane ni na iso ntuigwane ni na iso na mu naye bona tarinche gakiti garato akabesa gake tokoreki umaite na chitu kwa nera ganja wiki siya masakara yore tonyore chibe sechi atakupe I know Trubena nche nako ina matuka ya ngachira bona onye ngoko achi milioni sana ya iyo tuigwetina ni konya keme chande yembwate ngachikara arfo lakini Trubena no mokongo lakini ya ngocha okorega tigamukwanira mukwanire ndugwata kali omana gasini lakini kumukwanira nainde ni maetena bueno gwaterio mana na mukao na tu tari omana ria mana ni nenego iria eminchete ngaki ngana to tebenga na mu nganya gitari ngana gitari na ndimo gwate nenu dio mana ri na they're the people who are causing these problems ya tigango tebi tari chibesa basiekirite aba kungwaba ebinte bino birore umukungu uri nyina Trubena uri onde kwaro cyo kabiri Modest na kande ngachite na karagwa ku clip bono iba Modest asikirite chibesa bono na kyuro chinkobera nyumba ntari kosoka I don't know if you are hearing me lakini bono okoreki sawa gayar bono etu ngaka nara ngochari okoreki muiwane abeke masakara you not have a problem Trubena negas Trubena no mokongo lakini kwa chindo mukwanire iganga ise kumukwanira lakini nabanga ise ona ndekira kyo ko ngoboy nabanga ise kara mubwe kaine matenere na lakini maite ngotegerande convince